Ма дукха хӀума ца оьшура-кх адаман ирсе хила. Ма дукха адамаш дӀадоьлху-кх ирс долуш, шайгахь дерг ирс ца хеташ, оцу ирсе сатуьйсуш. И ирс гушшехь ца гар, карон долччехь и ца лахар, ирс ирс ца хетар ю-кх адамийн дакъазалла. Адаман шен доцург хета даим ирс. Юха шегахь хила а хилла дӀадаьлларг, шех дӀа а къаьстина дайнарг ирс хета долало адам. Ирс и хиллийла а хууш. Къен верг цхьана хӀумане хьашт верг ву. Шен долчух тоам беш верг къен вац, хӀунда аьлча и хьашт вац. Цунна шен ду аьлла хета, цуьнан дог токх ду, цуьнан сица тем бу, и ву ирс долуш. Долчух тоам а ца беш, кхин а дезаш верг ву хьашт, цунна шен дац аьлла хета, цуьнан дог токх ца хуьлу, цуьнан сица тем ца хуьлу, и ву къен. Цунна цкъа а карор дац ирс, я карича хаа а лур дац. Ца Ӏабарх, долчух тоам ца барх олу и сутаралла. Иштта шен сутараллица Ӏехо-кх дуьнено, хьекъал кхола а дой, доцург ду а моттуьйтуш, дерг дац моттуьйтуш. Бакъ ду и, адаман хӀума хьекъалца го. Цунна тоьшалла ду бӀаьрса дайнарг гӀенах са гуш хилар. Самон чохь волчу бӀаьрса дайначул бӀаьрзе ву самон чохь воцу са гуш верг. Дуьненал яккхий ю адамийн дуьненах йолу ойланаш, аьлча а, дуьнено Ӏеха а веш, шех кхуллуш йолу ойланаш. Кху харц дуьненахь шен юьхь-сибат дита а ца лаьа шена аьлла, кхин шен сурт а ца доккхуьйтуш, бакъ дуьнен чу вирзина волчу Артхан билла цхьа а бехк болуш дуьне хӀара доций хууш ву со. Ша Делах ца теша бохуш верг, шега вон деача, Деле кхойкхуш сайна хезначу дийнахь дуьйна. Цундела айса къуьйсучарна къийса дитина долчу кху дуьненах суна кхачаме хилла-кх. Дала синош кхолла а кхоьллина, со вац-кх шун Дела аьлла цаьрга хаттар а дина, бакъ ду-кх и, хьо ву-кх тхан Дела аьлла цара жоп а делла, юха шаьш дуьнен чу даьхча, Дала шайгара эцна йолчу оцу чӀагӀонах ца доьхначу синойх сайн са хилар. Суна кхачаме хилла-кх дуьненан кийрахь Дала чо са мел кхоьллина долу хӀума сайн куьйга зуламах маьрша хилар. Суна кхачаме хилла-кх дикане дог даха а, диканах дог ца дилла а йолу сан бакъо цхьаьнгге а хьашалург ца хилар. Суна кхачаме хилла-кх нехан маршо лоьруш йолу сайн маршо. Суна кхачаме хилла-кх нохчийн ломахь кхиъна болчу къеначу акхачу кхуран ӀиндагӀехь карош йолу синпаргӀато а, нохчийн Ӏаламо ас шена тӀедоьхна хьажар шен исбаьхьаллин куьйгашца къевллина шен мархьарчор а. Суна кхачаме хилла-кх корта айббина бийца сайн мохк хилар а, цуьнан цӀе Нохчийчоь хилар а. Машен яц хьан хьенех? Яц сан машен. Амма кху дуьнен чохь мел йолу машен сайна хьаелча а, ас лур боцу ши ког-м бу сан. Цул дезниг ду цунна Далла хастам бар. Бакъ долуш, ма дукха хӀума ца оьшу адаман ирсе хила. И ирс ган бӀаьргаший, Далла хастам беш, оцу ирсах воккхаван кийрахь сема доггий хилчхьара. Ма дукха адамаш дӀадоьлху-кх, ирс долуш, ирсе са а туьйсуш.